ព្រះយមិនអ្នកទស្សនាឆានែលព្រីមទីវទីវីទាំងអស់ជាទីគោរពថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសក្នុងការណែនាំជាអសត់បរាណខ្មែរយើងមកមុខទៀតជូនពុកម៉ែពូមីងបងប្អូនដែលជាប្រភេទវល្លិបាទដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានឃើញក្នុងរូបនេះចាប់ពីដើមគេហៅថាវល្លិមិត្តវល្លិមិត្តបាទវាជាលក្ខណៈវល្លិដោះនៅតាមព្រៃទីតាំងនៅភ្នំក៏មានដោះ នៅតាមជនបទក៏មានដោះដែរពីមុនតំបូរណានៅក្រោយភូមិតាមផែកតាមអីហ្នឹងតំបូរដល់ឥឡូវហ្នឹងដោយសារព្រែកហ្នឹងគេយកទៅប្រើប្រាស់ជាប្រយោជន៍ផ្សេងអញ្ចឹងទៅក៏បាត់បង់អាវរហ្នឹងច្រើនដែរប៉ុន្តែនៅតែមានឲ្យយើងដើរដល់ណាលក្ខណៈសម្គាល់របស់វល្លិមិត្តហ្នឹងគឺដើមវាវល្លិវល្លិបាទដូចជាវល្លិជួយវល្លិអីយ៉ាងដែរ ប៉ុន្តែវាមានរូបរាងដូចគ្នាតែលក្ខណៈអបអញ្ចឹងហើយទំហំរបស់វាហ្នឹងគឺពេលវាធំច្រើនឆ្នាំអញ្ចឹងទៅទំហំដើមវល្លិវាប៉ុនមេជើងអីក៏មានដែរធម្មតាដែលយើងមើលឃើញទូទៅមិនប៉ុនកូនដៃអញ្ចឹងទៅអីអញ្ចឹងទៅសបកដើមមកវាហ្នឹងប្រយ៉ាងខ្មៅខ្មៅទេវាមិនខ្មៅវាផេះផេះដូចដើមឈើយើងផ្សេងផ្សេងហ្នឹងណាហើយអ្វីដែលជាលក្ខណៈសម្គាល់របស់វាហ្នឹងគឺ ស្លឹករបស់វានឹងរៀងត្វែងត្វែងបងអពើនឹងមកស្លឹករបស់វានឹងត្វែងត្វែងបងអពើផ្លែរបស់វានឹងដែលថាអត់មានរូបភាពផ្លែប៉ុន្តែផ្លែរបស់វានឹងផ្លែទុយទុយទុយទុយយ៉ាងទៅខៀវខៀវពេលផ្កាវាពណ៌សហើយអ្វីដែលលក្ខណៈសម្គាល់របស់វាដែលយើងងាយក្នុងការចំណាំរបស់វានឹងគឺដើមរបស់វាពេលយើងកាប់មកវាចេញពណ៌ដូចល្មៀតចឹងពណ៌លឿងលឿងហ្នឹងណាកាប់ទៅពណ៌ល្មៀតហ្នឹងបានគេហៅថាពណ៌ល្មៀត បើសិនជាយើងឃើញរុក្ខជាតិទៅទៀងគ្នានឹងដែរហើយយើងកាប់ទៅវាអត់ចេញល្មៀតទេអានឹងមិនថាមិនមែនជាវល្លិមិត្តទេអ្នកនាងនេះជាការសម្គាល់ចំណាំទាំងអស់គ្នាកុំឲ្យច្រឡំថាអីកាប់មកដូចជាវល្លិមិត្តហើយដល់ពេលយកមកប្រើប្រាស់វាអត់មានអត្ថប្រយោជន៍ដោយវល្លិមិត្តហ្នឹងណាអញ្ចឹងលក្ខណៈសម្គាល់គឺប្រហ្នឹងហើយយើងនិយាយអំពីអត្ថប្រយោជន៍វិញ វល្លិមិត្តហ្នឹងគឺមានអត្ថប្រយោជន៍តាំងពីដើមស្លឹករឹសហ្នឹងគឺមានអត្ថប្រយោជន៍ប្រើបានទាំងអស់បាទយើងយកមួយណាក៏បានដែរប៉ុន្តែយកល្អយើងគួរយកដើមទៅយើងគួរកោះវាទេដើម្បីកុំឲ្យដាច់ពូជហើយបើសិនជាបានកោះហើយយកទៅដាំអញ្ចឹងទៅយកទៅដាំបន្ថែមអញ្ចឹងទៅយកលើប្រើទៅហើយរឹសវានឹងដាំបន្ថែមអញ្ចឹងទៅផ្លែវានឹងចេះតែបាចក្របបន្ថែមអញ្ចឹងទៅដើម្បីឲ្យវាពេលយើងរកប្រើប្រាស់ថ្ងៃក្រោយទៅគឺ
Bọn lần miết nó cứ thả bảo giáo tìm mùi. Để vì mẹ thả bảo giáo xâm khăn tìm mùi bảo viên nó cứ chùm nuôi cầm lăng. Vì hot heo ở cầm lăng, hot nơi chạy ta hot, chạy ta thơ ca ấy tư chạp hot, chạp ấy chân tư, thơ ấy cái đó gọi là chạp hot. Nhưng ai hộp bò làm biết ní chỉ là cái nào đổi tài chẳng đấy có vì ai chấm nuôi cầm làng mà quên bè này sốt cái hai cái giờ và lật tay chia hà hà bầm pon cầm làng chẳng tới đi cứ chia cả cái chân này bỏ kê này sốt cái chân này đó là ngày này sốt dương toàn miền thế hay mùi tiết bia tí pí cứ thơ ao dương nâng chiêm đa sầm rùa cho là na chiêm rốt vậy vậy sầm rùa cho là na chiêm rốt bò dương nâng ở chiêm đa sầm rùa cầm ao chiêm bò dương nâng về đầm na ca tới về ọt sọp xa ở biển cài chẳng thể nâng tìm lại tí pí tí bay cứ phía ba chúng ngư là mò hay đá sẽ lọc bò về play bò về nâng dương ca là mò cả đây dương tới giờ vì một bọc mỏ lia cho mùi chặt tới liệp cái này là mỏ như thế cứ vì chia ba chia đài nó thì bày thì buồn chia ba khuôn cái đài nhưng cái đài gây như thế nhưng cái đài của chia ba đấy từ không prey dục lục ấy cái đài khuôn là ấy cô ai vô vô làm miệt đi giờ mà bọc pizza đi rồi đâm tật pizza các bạn đấy bà ai tiếp ram chia ba dương rịa dương mua lấy nắng cứ chia ba này mẹ này cả rịa cả ấy xanh xanh nắng có vô làm việc đi chia ba này bà cứ vô làm việc chia ba này vô làm việc đi cô tự ban khang chia sẻ nó sát bao nhiêu nắng cứ lúc chia ở sát bao nhiêu nắng cô để cầm chia nắng cô ban này nói para para đây để không phải ở sát nắng
Bộ làm việc đi vì mình phải bắt bò mà giang mùi đá Pra chả ăn cũng ở lưu khẩm nọt bếch Vì cả nào vì chả ăn lưu khẩm nọt bếch bồ lùi Yên trò mặt bàn thì mùi thân nằm đang á Hộp tích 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 tế Bà hộp tích tích tế Rồi hộp chả ăn Hộp chả ăn tới dịp bồ lùi nhầm bộ làm việc đi ná Bà xin chỉ nẹ khá là có sao Thả là em khá là ấy dương phạc ra bộ làm việc Nên khá là bếch có Cô khá là cái nạp bồ Bồ lùi của mình Cô bỏ bỏ mà mình đợi Bà Chẳng cứ dương hộp đông tích đông tích đông tích Để sao vì chú bộ phê thân nằm đài vì khá lăng chẳng á Vì tới đến ốc này ai đã thân nằm tại tôi cũng mùi thân nằm chứ ba là mua Nằm ấy xem xây nắng cứ Ai đã dương hộp cho rán cứ vì cụ nó vậy nhảy Bộ vì chú bộ phê thân nằm Bà chăng cho mùi nâng Bà bọn cả bê xa rồi bên cái rưu bà chăng cho mùi nâng bà trì Vì bà bàn cho mùi nhưng chạp sang ấy chạp liêm cái đại khu này chẳng á vì cái bộ phê bệnh thân nằm bệnh chăng cho mùi nâng vài rơ năng chẳng vì dương hộp cho rán cứ vì thời dương cái đại khu luôn dương ấy dương tới bồn vì một bệnh chẳng thầy năng chẳng mùi chết vô là miệng năng cứ dương hộp tới lùi vinh nè lùi vinh mà lùi vinh là cái nạp ai sẽ đại rồi dương hộp chẳng dương dương hộp tới dương đăng bật đầu vì lùi vinh của dương hộp bàn cho rán mà còn tha đã là chọn chia p chọn ip chẳng đấy của hộp cho ra những đấy nè chẳng hay là biết prapra bao vò là miệng nè biết prapra bao viên nó cứ dương prapra viên mà khám cả là tập đi khám tập mẹ dương đam tập mà cầm siêu tấn mà cầm siêu dương thông nắng phải hộp ngày tích tung cầm lăng luôn ấy và hay muốn nâng đam cầm plate liên tục là sẽ hà sngút nữa mình hà kia mới hà sngút xong giờ mà đam phật bà hà sngút đây giờ mà đam phật như thế complete đã xa là mai về đam phật hai về đam hơi giờ còn nạt xa rồi còn sai xa cho về xa đã cho con ông đo muốn nâng phật về công phật tầng ca công phật tầng ấy nâng thừa dương nâng cao chừng người xây xây tiền đại dương chọn phía ba mũi tay gì trừ mũi tiền hay bà sân chỉ miền chúng nó là ý tại tao chỉ mùi nâng dùng ngư bọc luôn ai ấy a à, cha telegram một lúc rủ bán cứ lấy tôi được sắp xôn đọc học bày xôn pì bà cha telegram một lúc rủ ai rồi chỉ bỏ lời cô nì bàn tên nên ọc nì chúng gặp chúng ngư mẹ cả chúng ngư phía chứ đó nè chan mô mình đai miền nè chúng ngư chư mồm mồm phía chứ nè chư khlăng khlăng bằng quạt chan mô អរគុណច្រើនសម្រាប់ការតាមដានឆានែលលោកគ្រូលោកកឡងមកហើយក៏ដូចជាអរគុណសម្រាប់អ្នកដែលតែងតែចែករំលែកក៏ដូចជាសាប់ស្ក្រាបឆានែលរបស់លោកគ្រូថ្មីថ្មីទៀតហើយក៏ដូចជាអ្នកដែលតែងតែផ្ដល់មេដៃទៅដល់វីដេអូគ្រប់វីដេអូទាំងអស់ហើយជូនពរពុកម៉ែពុកមីងបងប្អូនជាពិសេសគឺពុកម៉ែពុកមីងបងប្អូនដែលនៅជនបទដាច់ស្រយាលកសិករ អ្នកធ្វើការតាមចំការហ្នឹង ដែលមានជំងឺហើយខ្វះថវិកាក្នុងការព្យាបាលហ្នឹងឲ្យឆាប់ជាពីជំងឺឡើងវិញ ដើម្បីអាចប្រកបមុខរបរជីវកម្មប្រចាំថ្ងៃរបរកសិកម្មប្រចាំថ្ងៃចិញ្ចឹមជីវិតទាំងអស់គ្នាបាទអរគុណច្រើនសូមជម្រាបលា